No niin, sai ta veidokkaana aina tettys. Ja kalaka savvus. Et kalaa niinku ilosapsaasi, eikä se kõllatseb paneme tälle lõgest. Ega lõgest ei ole väga halb asi. Tässä on liotistetta ja kalasavvamise aikuja. Aga lõgest on vähe. Rautavidelles ümber maju vähe ja enam lõgest ei ole. Lõgest oli meelde väega vanasti ravase kasuta. No täis ka niinku raud. No käige, mis meil tästä linnast siis saiga. No niin. Illos pruunikkana. Avittaa mitä vallaalle. Ja pane mitä tiibretti päälle. Niin viisi. Illos pruun, näkössä on pruumi. Siinä on siis yksi karppkala. No niin. Säänsenä siis saiva. 1,5 tunnin önkitsi. Kokko sai yhtä karppkala. Ja 5 lilaskit. Mulle maailma. Kun kaikki ei ole syvä. Se ostamka väikä häät, että kalasalattit. No niinku kalasalattit sitten tässä majoneesia, munaa ja sipulia. Ja vaikka suitsuudinaskista saat väikä hää konservi. Panet karppi, oliiviöljy veikkene, kaas kiinni ja autoklaavi. Mä oon yksikkinäinen, mulle ei lää, se on kalaa niin paljon, siis salatsilövi ja hintälle saa ja karppia voi salattiska saa. No niin, siinä on vetkä se väiksempä linaski. Kuna ne oli esät se linaski. Esästä linaskit mulla niin paljon vajaa ei ole. Tää suhe olisi paras niin. Nyt sesäne 4. No niin, kalaa on mulla kovasta eka sukusta. No, mulla on känkäämään sulu siinä. Vot valitsuse pult ja no keskona amet niinku mä ei tiedä koisna kasunut vai kois vai kuuritsa pyykkä märkeiletty. Mulla on kuuritsaka mati alatti pyvä. Mulla on järve puhta. Kalalla on toittu. Ei kasu rämpsu sisse. Kuuritsomis väikä tänu väärne riistjärvillä. No nyt olekin näet nuuri, kes kuuritsat tõmbas. Selpät vette minemään rasse tyy ja kalasat vähän ja niinku tämno. Aga ma küll ei saa aru, et mille meil siingi Kerikomäe järv. Vanasti sai seal kuuritsaga püütis, noodaga püütis, mootorpaat sõitse, ahul oli säntse. Nüüd mõne maimukene on mõne. Väega hoitas kõike, aga näed, kallana ei ole. Et kõik ta nii häys ja kasus kinni. Järve kasusagi, mõtlen Nuudas järv, ta on nii kinni kasunud, sa sai manogina. Vanasti oli illos järvekene, sai suklama käytus ja kalloõngitsadus. Ja et ei tiedä, kuis ta valitsus küll ei luba kuuritsa noodaga püüda. Tuu on kõige tervislikum järvil. Aga mul on ka nii puhta selle kala ja vähklätki edesi, et järve oma puhta. No tuus, noh, kalakase saat näid hindale umast. Nüüd linask, suur koger, karbi võta sügüse, naidma söödä ja kasvata tujas on merelde tiigi. Aga noh, ära on teil siin maal. Kats asja näed, haina niidetty veidokana ja filmi tehty ja linas ka. Parvetta üte. No olge terve.